Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи нашия, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висших Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, в яростта си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене, и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв. Няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих, съвсем се наведох. Цял ден ходя натъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях, извънмерно съм съкрушен. Викам от мъките на сърцето си: Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми и нея няма у мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми, ближните ми стояха надалеч. А които търсят душата ми, турят мрежи, и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден козни кроят. Аз пък като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох: да не възтържествуват над мене моите врагове, когато се колебае ногата ми. Те се големеят над мене, близко съм да падна и скръбта ми е винаги пред мене. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят и крепнат, и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават, и които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, задето следвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене, побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милости и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи докрай, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. Милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му И помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господи, поставя своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови войнства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи. Слава Тебе. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бо возсия Солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бо возсия Солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобнаго Партения и преподобнаго Лука и преподобнаго Априона в мире оправи живот наш. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бо возсия Солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Аминь. Благоденствующий мене ради ветхий день ми чищением приобщаешися, чистейший Боже, да плод увериши мне, юже от Деви еси м Симеон поучаяся познатия Бога, явшагося плотию, и яко жизнь лобзаше, и радуяся старческих взываше: Отпусти мене, Тебе бо видех живота всяческий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сый со Отцем на престоле святем, пришед на землю, от Девы родися, и Младенец бысть, Лети Сыне описан, Егоже приим Симеон на руки, радуяся, глаголаше: Ныне отпущаеши, Щедре, возвеселив раба Твоего. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многата Си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обихте истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища, и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение и въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Чудес! Приял еси божественною благодать, богомудре священне Партение, чудотворче, богоносе всея верных, страсти очищая, духи лукавства отче изгоняя, сего ради Тя воспеваем, яко велия Таинника Божия благодати, изпълн Духа Божественнаго сий. Дели про сия, благочестия священне, чудотворче Партение, от лести человеки обратил еси, болящих страсти исцеляя, отче преподобне, Христа Бога моли спасти ся душам нашим. От младенства возлюбив добродетел, преподобне. Утробу девичу осветивый, Рождеством Твоим и Русе, Симеоне, благословивый, якоже подобаше, предварив и ныне спасл еси нас, Христе Боже, но още умири во бранех жительство и укрепи люди, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. К Богородице пред Отцем ходящий Сына ея видети, к Симеону носима, егоже с небесе безплотнии видяще, дивляхуся глаголюще: Чудная зрим ныне и преславная, непостижимая, несказанная, иже бо Адама создавый носится яко младенец, невместимый вмещает ся на руках старчих, иже в недрех неописанных сий Отца Своего волею описует ся плотию, а не Божеством, един Человеколюбец. В седмият ден на месец февруари празнуваме светлата памет на преподобният Партений, епископ Лампсакийски, и на преподобният Лука Елладски, и на преподобният Априон, епископ Кипърски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви. поящих, превозносящих во вся веки. За закони отеческия блаженни в Вавилоне юноши, предшествующи царю, ищаго плеваша повеление безумное и совокуплени, имже не смиришася огнем державствующему, достойно воспеваху песнь Господа. Пойте дела и превозносите во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се во дни не ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мене величие Сионе, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мыслию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Бога человеком невозможно видети, на Него же не смеют чины ангельстии взирати. Тобою бо Всечистая явися человеком, Слово воплощенное, якоже величающе с небесными вои Тя ублажаем. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Духом во святилище. Представ, старец, нароки восприят, закона Владыку во пьяни не созвя, плотских разреши, якоже рекл еси с миром. Видех бо очима откровение языков и Израилю спасение. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху Си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху Си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш одясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име вовеки във век века, Господи. Прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта Си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Амин. Носящий Чистая и Пречистая Дева, Содетеля и Владыку, яко младенца на руках в церковь входит, приими, о Симеоне, Господа слави, якоже известился еси от Духа Святаго, се бо прииде ни не видеша, благий Боже, очи мои, Твое обещание. Разреши мя скоро, раба Твоего, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, яже радость мира приемшая, Христа Жизнодавца и оставшая печаль Деву Прематерню. Благое да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевишний. Сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи нашия, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобнаго Партения и преподобнаго Лука и преподобнаго Априона в мире оправи живот наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их в мире оправи живот наш. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды Христос, Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Освободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Аминь. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Спасенный Сыне Божий, Иже во объятиих праведнаго Симеона носився, поющия Ти: Аллилуйя. Спасенный Сыне Божий, Иже во объятиих праведнаго Симеона носився, поющия Ти: Аллилуйя. Спасенный Сыне Божий, Иже во объятиих праведнаго Симеона носився, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся. Распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы с прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бо возсия Солнце правды Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и Ты, Старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Сказа Господь спасение Свое пред языки открыв, правду Свою спасение. Сыне Божий, Иже во объятиих праведнаго Симеона носивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бо возсия Солнце правды Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и Ты, Старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами преподобнаго Партения и преподобнаго Лука в мире оправи живот наш. Одолением Твоим чудесным победишася вражия силы до конца недели преславная, и до уложения во тьму далечайше Креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая, Христу Богу молися даровати нам верную милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благо в утробием иссохши, нищетою богат напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухание целми всем подавает. Сего ради, святе Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен глас седмий. Праведникът ще се развесели в Господа и ще се уповава на Него. Чуй, Боже, гласа ми, кога Ти се моля. Из Второто съборно послание на светия апостол Петра чтение. Възлюбени, Господ знае как да избавя благочестивите от напасти, а неправедниците да държи в мъки за съдния ден, а най-вече ония, които вървят подир плътта в нейните гнусни похоти, презират началниците, дръзки са, надменни са и не се страхуват да хулят властта, когато и ангелите, които са по-горе от тях по крепост и сила, не произнасят хулна присъда против тях пред Господа. А те, като безсловесни по природа животни, родени, за да бъдат ловени и изтребвани, хулейки това, що не разбират, в своето растление ще погинат, като получат заплата за неправдата. Те смятат за наслада всекидневния разкош, те са сквернители и безсрамници, наслаждават се със своите измами, гощавайки се с вас. Те имат очи, пълни с прелюбодеяние и непрестанен грях, прелъстяват неокрепналите души, сърцето им е навикнало на користолюбие. Те са чеда на проклятия, те оставиха правия път и се заблудиха, като тръгнаха по стъпките на во Соровия син Валаама, който обикна неправедна заплата, но биде изобличен за беззаконието си. Безсловесната подеревница проговори с човешки глас и възпре безумието на пророка. Те са безводни извори, облаци и мъгли, от буря разнасяни. За тях е запазен мракът на тъмнината вовеки. Защото, като говорят надути, празни думи прелъстят в плътски похоти и разпътство ония, които напълно са се отдръпнали от живеещите в заблуда. Обещават им свобода, когато те сами са роби на развалата, защото от когото някой бъде победен, от него бива и поробен. Защото, след като са избегнали световните скверности чрез познаване Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа, ако пак се заплетат в тях и бъдат победени, то за такива последното състояние бива по-лошо от първото. За тях би било по-добре да не бяха познали пътя на правдата, отколкото, след като са го познали, да се повърнат назад от предадената тям свята заповед. С тях се е случило според истинската пословица: „Псето се върна на своята блъвотина“ и „Изкъпаната свиня в тинната кал“. Аллилуйя, аллилуйя. И Духови Твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе. Аминь. Аминь. Трисвятою песнь припевающи. Аминь. Яко на Царя да царя всех подымем ангельскими невидима дари носима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангельскими невидима. Аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и нераздельную. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий Единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милость мира жертву хваления. И со духом твоим. Имам и го Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваот, изпълни небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. Аминь. Аминь. Тебе поем, Тебе благословим. Тебе благодарим. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи. Тебе, Господи. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашя, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Аминь. Един свят, един Господ, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Память будет праведных. Аллилуйя. В память вечную будет праведник. Аллилуйя. Вечную будет праведник. Аминь. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Тело Христово приимите, источника безсмертнаго вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чашу спасения прииму. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, Неразделней Троице покланяемся, Тя бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, безсмертным и животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О имени Господни. Господи, помилуй. Имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Аминь. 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 Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Богатии обнищаша и взыскаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Кто Бог верный, яко Бог наш?